الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Panjenenganipun Gus Haji Lukman Al-Hakim ingkang tansah kawula mulyakaken, panjenenganipun Ki Haji Maksum ingkang kawula mulyakaken ugi, para kiai, para alim ingkang boten saged kawula sebut setunggal-setunggalipun, ananging boten ateges kawula mboten maring pahormatan. Sedaya ingkang kula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah boten kanyono kawula saged sowan silaturahim kalian panjenengan sedaya wonten ing tlatah masjid mriki. Masjid napa nggih? Masjid Darussalam Tegal nggih. Slerok Tegal nggih. Mugi-mugi pinanggihan iki pinanggihan ingkang dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala, minangka wujud syukur kita dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat tuwin salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi bekal modal mahabbah dhateng panjenenganipun Gusti Nabi benjing badhe pikatus syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Makin iki mandan siling ngati kula bidal saking griya udan lajeng terang medal ndongkal terang badhe lumebet Tegal disambut kalian Jawa. Alhamdulillah. Alhamdulillah sing rawuh kathah alhamdulillah. Lan boten kanyono kita sedaya dipun paringi panjang umur sehat lumebet tahun baru Masehi tahun 2022. Alhamdulillah. Tambah semangat apa tambah melempem nih angger cara teng Banyumas kudune mlebu tahun baru senajan dudu hijriyah ya nambah semangat. Oke. Malah ngger hitungane kita setiap hari bangun pagi harus semangat. Jadi mboten ngitung tahun baru, bulan baru. Setiap hari semangat. Niki angger menggalih terlepas dari tahun lama tahun baru teng Indonesia niki pandemi durung rampung ditambah sing jenenge bencana alam napa niku banjir, tanah longsor, gempa. Masya Allah nggih. Apa memang pun meh kiamat napa nggih? Nggih ngapunten niku nggih. Dadi angger ningali teng media elektronika niku sing jenenge banjir teng wilayah Indonesia sak menika tasih Masya Allah.
Gunung Semeru nembe jebluk, durung rampung penangananipun pun enten banjir longsor. Kula cilik ngati apa yang kok njur-njur tekan Gunung Slamet nggih. Mergine nek Gunung Slamet saking mriki kali teng Banyumas kirang langkung sami nggih. Sami nggih. Sami. Lah enggane Gunung Slamet niki erupsi mbuh maring idul apa maring ngalor nggih mboten ngerti. Mboten ngerti. Lah mila niku para rawuh sedaya kangge nggih koreksi kita, persiapan kita, monggo kita sareng-sareng menelaah nggih. Sareng-sareng memahami beberapa dawuhipun Allah Subhanahu wa taala kangge bekal kita sedaya. Lah niki kula buka-buka nemu 3 ayat sing menggah kawula kalian zaman sak mangken iki erat sekali kaitannya. Pramila monggo sareng-sareng nggih kita menelaah, kita memahami sesuai dengan kemampuan kita terhadap ayat-ayat tersebut. 2 ayat ini endingnya itu adalah yang tidak baik. Karena apa? Kelalaian kita, kelalaian manusia. Niki sing pertama, Allah Subhanahu wa taala dawuh dalam surat Al-A'raf ayatipun 96 ingkang surasipun a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Walau an ahlal qura lan lamun sak temene ahline desa, penduduk desa amanu wattaqau. Niki antara iman dan takwa menjadi satu kesatuan yang tidak usah dan jangan dipisahkan. Kalau sekiranya penduduk negeri atau desa itu beriman dan takwa, maka Allah ini berjanji dengan firman-Nya yang dikuatkan dengan lam taukid, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Allah badhe nurunaken nek saking langit berkah berupa hujan yang bermanfaat, la suqya adzabin, bukan hujan yang kemudian menimbulkan banjir, tapi suqya rahmah, hujan yang betul-betul memberikan rahmat. Berkah dari langit Allah turunkan menyuburkan bumi, kemudian bumi menumbuhkan berbagai macam jenis tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat untuk kehidupan manusia. Tapi saniki udane kakean lemah wis ora doyan banyu. Lemah mboten doyan banyu. Mun keluargen lagi minum. Jadi banjir. Dan ini sakjanipun menawi penduduk negeri itu betul iman dan takwa, maka Allah akan menurunkan berkah dari langit dan membuka berkah dari bumi. Walakin kadzabu, nanging penduduk negeri niku pada kadzabu, boten mensyukuri datang Allah. Lah sing akhiripun fa'akhudnahum bima kanu yaksibun. Maka kemudian Allah mengazab, menurunkan siksa
karena perilaku manusia dari perbuatannya yang tidak bisa dipertanggungjawabkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang pertama. Jadi Allah sampun murah banget. Berkah dari langit Allah turunkan, yang ada dalam bumi Allah keluarkan. Nah, hanya karena ada kesalahan manajemen kita, walakin kadzabu fa'akhnahum bima kanu yaksibun. Nah, pramila nggih, paling tidak memulai dari diri kita, ya, dari apa yang kita bisa dan dari sekarang. Kadang-kadang arep sregep ibadah nunggu tanggane, nek arep sregep ngaji nunggu kancane. Jadi mboten mulai-mulai. Niki sing pertama, Ibu Bapak. Allah begitu murah. Allah turunkan berkah dari langit dan Allah keluarkan berkah yang ada di bumi. Oleh karena itu, jangan sampai kita membohongi atas nikmat Allah yang pada akhirnya Allah akan mengazab kita. Ini naudzubillah. Lah ingkang kaping kalih yang kedua, Allah ngengetaken datang kita. Menika ada dalam surat An-Nahl ayat 112. Okay. Ingkang surasipun a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Niki tambah nikmat niki, ditambahi udan ya. Alhamdulillah teng masjid dari mboten kudanan. Niku ibu-ibu mboten kademen, Bu. Mboten kademen nggih. Wa daraballah, lan gawe perumpamaan sapa Allah. Masalan ing perumpamaan. Qaryatan siji desa kanat ana apa desa aminatan iku aman. Mutmainatan tur penduduknya pada adem ayem. Allah ndamel perumpamaan kalian setunggal panggenan sebuah negeri yang negeri itu aman keleman, penduduknya ayem tentrem. Sebab kenapa? Ya'tiha teko ing ahli qaryah rizquha, rezekine teko rodan melimpah mengkuli makan saking saben-saben panggonan. Niki nggih, terkadang ukuran yang paling rendah manusia niku adem ayem tentrem, angger nang omah wis duwe beras. Senajan lawe durung ana. Lawuh paribasane duwe lombok, ana uyah. Terus digerus, terus nggolet lalaban, insya Allah bisa nikmat. Dan ini Allah membuat sebuah perumpamaan kehidupan sebuah negeri yang aman dan nyaman. Sebab apa? Kebutuhan hidupnya, fasilitas hidupnya terpenuhi. Begitu mudahnya penduduk itu mendapatkan. Nah, niki lagi-lagi terkadang Ibu nggih, Bapak, nalika kita dalam kondisi yang pas-pasan lendonga dan temenanan. Ketika kita
dalam kesusahan dan kerepotan lesowan nggone Mbah Kiai njaluk diberkahi bola bali niki pun dadi pengadatan, mungkin juga sudah menjadi sunatullah, karena pada masa Rasulullah ada seorang sahabat yang kondisi ekonominya bukan pas-pasan tapi sangat kurang. Nah, ketika Rasulullah mendoakan kemudian menjadi berkecukupan, ya, dari mulai Jumatannya telat, jamaahnya telat, akhirnya tidak jamaah. Nah niki pramila kondisi khidmah, kondisi taat kita kepada Allah sangat sekali perlu dijaga. Niki zamane Abah gerah tetap mangkat ngaji apa maning udan, tapi era kita mandan pilep orang kepenak awak jamangnya jalan apa prai kira-kira niki prai apa maning ngaji ini. Dan ibu bapak datang mriki Allah maringi contoh datang kita sebuah perumpamaan sebuah negeri yang tadinya kehidupannya itu sangat nyaman enak, Allah mencukupi segala kebutuhannya, pun dicukupi kabeh pokoknya. Tapi dia lupa fakafarat bi an'umillah, dia lupa kepada Allah, tidak mau bersyukur. Jadi masalahnya barangkali sederhana, kelalen karo Allah padahal Allah sing paring nikmat, njur ora syukur. Berani niki Pak, kula mikir sok kaya niki, awak-awakan niki masih sregep mungkin, tapi kira-kira besok anaknya putune sregep napa mboten? Amilan niki ada hikayah begini, di alam kubur sana orang-orang pada antri sebab ada tahlil yang sifatnya massal. Jadi teng masjid bar Jumatan tahlil massal, teng masjid angger malam Jumat enten bacaan tahlil massal sing mboten enten napa-napane. Niki arep teng masjid kene kula setiap kali malam Jumat baca tahlil bersama bar maghrib, monggo tahlil bareng. Nggih kintu donga dumateng sederek kita yang sampun ngrumi ini napa mali Bapak Ibu tahlil. Nah ini yang di alam kubur sana itu antri. Ditanya oleh malaikat, kamu pada ngapa di situ? Ini lagi antri, ada tahlil massal. Tapi ada sekelompok mayat-mayat yang malaikat melihat, loh kenapa kamu nggak ikut antri? Ya. Nggak, kalau antri kelamaan. Antri kan lama nggih, dangu. Sebab anak saya masih rutin setiap waktu membaca doa untuk dikirimkan ke saya. Jadi saya tidak usah antri. Niki. Jadi ketika saya mati, anak saya masih aktif tahlil, kirim doa, saya tidak usah antri. Sebab apa? Sudah cukup kiriman dari anak-anak. Ya. Nah ini anak saya mewariskan kepada anaknya lagi apa enggak? Setelah berganti waktu, saya ikut antri. Ditanya, kenapa kamu ikut antri? Karena anak saya sudah ada lagi kirim doa. Jadi ikut antri. Dan ini, jadi kita semua perlu membuat generasi dari anak ke cucu. Agar apa? Besok kita sudah mati, kalau malam Jumat tidak usah antri. Tetap duduk manis di tempatnya. Sebab apa? Anak-anak sudah mengirimkan doa, anak-anak ke cucunya. Niki. Insya Allah mendidik anak kita untuk menjadi solehah dan soleh, ini termasuk salah satu kita mensyukuri nikmat. Dan tentang ayat niki
fakafarat bi an'umillah, kehidupan di sebuah tempat, di sebuah negeri yang tadinya gemah ripah roh jinawi tototi tentrem kertora harjo, tidak kurang satu apa, tapi kemudian fakafarat bi an'umillah, penduduk itu kemudian kufur kepada Allah, yang akhirnya fa'adzaqahallahu libasal ju', Allah menimpakan ya, azabnya kelaparan dan ketakutan bimakan yasnaun, sebab perbuatan kaum itu. Iki naudzubillah. Iki saged dipun pirsani. Yang pertama tadi dalam surat Al-A'raf ayat 96, yang kedua dalam surat An-Nahl ayat 112. Bapak Ibu kang muliaken, lah niki untuk di tahun baru 22, monggo ampun bosen-bosen kita senantiasa melakukan sesuatu yang baik, melakukan amal yang soleh. Karena apa? Suatu kebaikan dan amal soleh itu sangat luar biasa, memberikan makna yang positif. Niki sahabat tau takon karo Kanjeng Nabi, mal birru ya Rasulullah, mal khair ya Rasulullah, amal bagus. Sahabat bertanya, mal bir, mal khair. Niki dalam bahasa Arab ada banyak bahasa yang maknanya hampir sama. Bagus, hasan, ya bisa dimaknani bagus. Mung hasan lebih cenderung biasanya kepada hasanul wajhi atau hasanul khuluq. Jadi yang ngerai biasanya hasan, tingkah laku hasan. Khair, bagus, bisa terhadap amal atau barang. Birun, ya bagus. Apa maning? Ana hasan, ana bir, ana khair. Apa maning? Yang bocah brok yang ngerti. Kiai ini apa maning? Toyib, toyib biasanya suara ya. Toyib, toyib, apa maning mas? Ana maning ya sih? Non? Apa? Terus jayid, jayidun ya bagus. Solah ya bagus. Solah bagus niku tinggi teng kaidah usul fikih yang biasa dipakai oleh NU. Niku niki di wong NU ne apal napa Pak Kiai. Niku enten apa jenenge kaidah yang biasa dipakai oleh orang NU, al muhafadzah alal qadimi sholeh wal ahlu bil jadidil aslah. Aslah sholeh ya bagus, jadi melestarikan tradisi lama dan mengambil hal-hal yang baru yang tidak kalah bagusnya, kaidah NU. Dan ini ada salah satu sabda Nabi yang memberikan apa itu namanya tausiah tentang makna khair. Niku Kiai malah saya membuka apa itu namanya WA-nya dari Kiai Bumiayu, itu mengirim WA ke saya. Tulisannya itu ada di dalam kitab Hilyatul Auliya, halamannya sekian, tapi setelah saya cek halamannya keliru. Kemudian saya tulis, beliau mengirim WA tentang kebaikan. Laisal khair ayaksuro maluka wa waladuka. Kebaikan itu tidak terletak pada banyaknya harta dan banyaknya anak. Walaupun sebagian orang ada yang menganggap bahwa kalau banyak harta ya banyak kebaikan, banyak anak ya banyak kebaikan, tapi tidak mutlak. Jadi kata Nabi,
Ya, bahwa kebaikan itu tidak terletak hanya pada banyaknya harta dan banyaknya anak. Tapi padane hartanya banyak, anaknya banyak, alhamdulillah. Soalnya ngerputane kathah, dunyane kathah niki bisa biayani, bisa marisi nggih. Seneng nggih. Niku seneng sing dadi wong tua apa seneng sing dadi anak? Non? Pripun? Sing dadi larek, sing wong tua ora seneng. Nggih, ya seneng kabeh lah nggih. Jadi kebaikan itu bukanlah terletak pada banyak harta dan anak. Walakinnal khair, akan lebih kebagusan ayaksura ilmuka. Ya. Kebaikan yang pertama adalah terletak di mana seorang hamba itu bisa senantiasa menambah ilmunya. Karena al-ilmu qudwatul amal. Ya. Al-ilmu qudwatul amal. Ilmu itu sebagai penuntut amal. Al-ilmu nurun. Al-ilmu yahrusuka. Jadi ilmu itu banyak diberi gelar. Al-ilmu qudwatul amal, penuntut amal. Al-ilmu nurun, cahaya, menerangi kita. Al-ilmu yahrusuka. Ilmu menjaga kalian. Dan masih banyak lagi. Niki sing pertama, kebagusan itu terletak pada bertambahnya ilmu. Niki wa ya'zumu hilmuka, dan diiringi dengan meningkatnya kesabaran dan kearifan. Ilmunya tambah, kudune sabare tambah, arife tambah. Niki hilmuk jadi Mbah Kesepuhan maknane sabar dan arif. Ya wong urip kan dimanapun kapanpun tetap ada ujian. Angger ora diuji karo Gusti Allah kurang asik ya. Niki duitnya kathah terus bisa tuku warna-warna tapi kenang diabetes terus darah tinggi. Aduh jan mangane kudu hati. Angger ngendikane Pak Broto niki ya duwite akeh kayan sing penting sehat. Lho kepriwe? Duwite akeh kaya sing penting sehat. Ya karuan nggih. Niki. Jadi masyaallah nggih. Jadi ilmunya bertambah, kesabarannya juga bertambah, kearifannya juga bertambah. Kearifan itu sewalike. Angger sabar karena ujian dari Allah. Nah kalau kearifan nggih, kula panjenengan nang omah ketemu bojo, nang omah ketemu anak. Niki bojo karo anak cokan ngeneki mboten? Pak, garwane cokan ngeneki mboten, Pak? Mboten nggih? Alhamdulillah. Mboten jare Bu. Tapi bapaknya cokan ngeneki mboten? Temenan nggih? Alhamdulillah. Anake ngeneki mboten? Mboten nggih? Lah umpamane niki, umpamane jan ujarku biyen dong turun dadi bojone oleh sayang temenanan barang wis dadi bojone mandan anak bedane umpamane nggih. Lah niki arif itu kita harus selalu santun di dalam menghadapi orang yang bagaimanapun juga, ya istri, ya anak, ya mertua, tetangga, siapa saja ya. Niki niki jadi kebaikan. Yang selanjutnya wa antubahin nasa bi ibadati rabbika. Kita senantiasa semangat kaya wong lagi lomba ya. Di antara sesama manusia di dalam mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita harus berupaya menambah ilmu dan meningkatkan kesabaran, kearifan. Nah yang ketiga, kita harus punya sesuatu yang bisa dibanggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu ibadah.
Lah ini dalam ibadah, oh, nggih ampun nyontok kiai ini, angger kiai ini karuane. Ya karuane wong kiai ini ya sepatute. Jamangnya ora tau ulat, ngajine ora tau ulat, tahajud ora tau ulat, wiridane suwe, ndongane suwe. Lah wong sing kiai ini kaya kae. Lah kudune sing dudu kiai ya aja gelem kalah melu bae karo kiai ini. Nah ini ada mana kebaikan yang seharusnya kita senantiasa itu menumbuhkan. Jadi umpama kok dilalah duitnya hartanya tidak begitu banyak, ya tidak apa-apa. Anaknya tidak banyak, ya tidak apa-apa. Tapi jangan sampai kita tidak mendapatkan kebaikan. Monggo, insya Allah dimanapun yang namanya majelis taklim ada, bahkan banyak. Ya. Nah, setelah ngaji, seharusnya kita meningkatkan kesabaran kearifan dan juga meningkatkan ibadah kita. Karena apa ibu bapak? Nah ini dawuh yang ketiga, ini janji Allah yang maha dahsyat dan harus kita terima ya, dengan penuh kejujuran dan menjunjung tinggi. Sebab anggar boten kaya niku yang kok pada baik ya. Ya, ngaji nganah ngeneh ping bola bali tapi tidak memberikan perubahan yang bermakna, ini malah bahaya. Ya. Nah, saged ibu bapak pirsani ya, dalam surat An-Nahl ayat 97, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Utawi sapa wonge nglakoni kabecikan, melakukan amal soleh, baik dia laki atau perempuan, yang penting dia muslim mukmin ya. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Niki janji Allah, Allah akan memberikan dia kehidupan yang baik. Masya Allah. Lah ibu bapak, niki ada beberapa ulama ahli tafsir yang beliau berkenan memberikan penjelasan tentang hayatan thayyibah. Niki ampun sekepan dewek nggih. Lah angger jarenyo hayatan thayyibah ya duwite akeh. Nggih mboten mutlak nggih. Oh duwite akeh, bapaknya duwite akeh ora tau balik, ibune mumet ya, Bu. Bapaknya duwite akeh. Ya, orang tong-tong, orang ana nomere. Nggih kiai nggih. Nggih. Lho, ora balik-balik. Malah ibune mumet. Lah mila panjenenganipun Imam Ibnu Abbas niki memaknai hayatan thayyibah menika arizqul halal. Ya, rizqul halal. Jadi Allah memberikan rezeki kepada kita, jalan rezekinya halal. Ini salah satu hayatan thayyibah. Oke. Panjenengan pirsani betapa bapaknya Imam Syafi'i sangat berhati-hati dalam mencari rezeki ya. Dalam hikayah yang panjang, karena hati-hatinya beliau kemudian punya anak yang hebat, yaitu Imamul Azam Asy-Syafi'i. Rizqul halal ini salah satu daripada keterangan hayatan thayyibah. Alhamdulillah, hati ini dijauhkan dari cara-cara mendapatkan rezeki halal. Niki usaha yang di dalamnya penuh berkah niku pancen mboten gampil. Kira-kira angger kula jenengan dadi pedagang ditakoni karo sing arep tuku, "Mas, sarunge apik temen, niku regane pinten?" Niki regane 250.000. Dinyang angsal, ini monggo 50.000 angsal, maning 50.000 kula ke durung olih. Kira-kira nggak jenengan matok harga 250.000 dinyang 50.000, alhamdulillah matur nuwun guyu mesem dereng angsal apa njur mandan nesu niku. Maning kula ke durung olih.
Lha nyong ora takon kulake ngenyang karo ya tak bayar ora ya wis. Ngenyang ya sing memper ya. Regane burung alus kok ngenyang 50.000 kok jenenge ngecek. Lah yang alamat ora payu dodole nggih. Lah angger ngarabati ya oli tapi aja kakean sing patut umum. Mila dalem nate pitaken datang Abah nggih. Memang di situ untuk mencari rezeki yang penuh berkah tidak mudah. Jadi umpamane dadi wong dodol ya batine aja kelarangan. Sing penting sing tuku aja kapok dadi ngesuk tuku maning njur gawa kancane. Gawakan kancane. Niki. Sebab napa Ibu Bapak? Niki nang zaman-zaman kaya niki enten dawuh ya'ti 'alan nasi zamanun la yubail mar'u ma'akhadha aminal halal aminal haram. Rawahul Bukhari. Akan datang pada suatu masa ya, manusia mencari rezeki tidak memperdulikan ya. Halal haram tidak diperdulikan, yang penting dapat. Oke, dan ini Masya Allah, ini aja nganti hati kita dikotori dengan pikiran-pikiran kayak niku. Wis pokoke sing penting akeh lah, ora urus arep ngelombo, ora urus, ampun. Nanti kalau tidak berkah, tidak halal, itu berimbas yang negatif. Dumateng awak males ngibadah, males zikir, dumateng anak angel diatur, jauh dari kehidupan agama. Niki naudzubillah. Niki jadi memang akan datang suatu kehidupan manusia itu tidak lagi mempedulikan masalah mencari harta halal atau haram. Niki naudzubillah. Maka rizqul halal Ibnu Abbas ini memprioritaskan makna yang pertama dari hayatan thayyibah. Nah, berkah daripada amal soleh ini akan menumbuhkan hati ya. Yang pertama adalah wis pokoke orang penting ora kudu akeh, sing penting halal. Alhamdulillah. Niki. Nah, niki nek panjenenganipun Asy-Syaikh Hasan Al-Bisri niki memaknai hayatan thayyibah niku al-qanaah. Nrimo. Nrimo. Niki anger dizalimi karo wong liya njur malas menzalimi nglabrak apa nrima apike. Ya apike nrima ora usah nglabrak. Nrimo. Jadi atine diparingi karo Gusti Allah nrima. Niki alqane wong sing nrimo niku man u'tiya fasyakara, anger diwehi karo Gusti Allah matur nuwun syukur. Wa idza muni'a fasabara, ketika terhalang belum diberi. Sabar niki kadang-kadang ya panci angel iki. Ujarku anake nyong luwih pinter, IP-nya lebih dhuwur, nggih. Koneksi punya, tapi malah kayak anaknya tanggaku ndak punya koneksi, IP-nya rendah, malah ketampa jadi PNS. Niku atine mudhug-mudhug ngoten kira-kira. Bu. Niki wa idza muni'a fasabara, ketika umpama anak kita terhalang tidak diterima menjadi PNS padahal lebih berkualitas. Niki mudhug-mudhug mboten? Ya, mudhug-mudhug. Tapi mboten melihat sisi lain bahwa jenengan Bapak Ibu juga PNS, nggih? Terus berkecukupan. Tapi mereka boro-boro bapaknya itu PNS. Nggih. Ya, taruhlah pekerja biasa. Kehidupannya pas-pasan. Nah, Gusti Allah mengangkat melalui itu sehingga sing IP-nya kurang bagus, tidak punya malah kegawa. Kudune bersyukur alhamdulillah, sabar ya nak, Mas, di besok jare bisa ketampan. Jadi al-qani, berkah daripada amal soleh ini Allah memberikan hati kita konek, sabar. Niki wa idza muni'a
fasabar. Wa idza zulima, ya sing jenenge wong urip nggih. Kadang-kadang juga gawe salah. Ora kudu digawe salah, kadang-kadang nglakoni kesalahan. Baik kepada Allah Subhanahu wa taala atau terkadang kepada sama manusia. Lah angger zulima nggih. Angger berbuat aniaya, ya aja kesuwen fastaghfaro. Ya. Wa idza zalama, bukan zulima zalama. Angger zulima di wa idza zalama, ketika berbuat zalim kepada Allah, kepada semanusia, fastaghfaro. Iki. Ora usah nunggu badan. Angger zaman kemien golek silaturahim pasrah keluputan angger badan. Tenggen kula. Antum mriki gimana, Kiai? Angger badan tok nggih. Apa setiap kali ketemu? Nah, setiap kali ketemu. La wa idza zulima, apabila dianiaya, hatinya dibuka, sebelum datang saya sudah maafkan paro-paro. Niki konek. Nggih. Niki. Lah niki sing terakhir sing kula tulis kata banget ya 5 niki nggih. Jadi yang ketiga ini menurut Imam Ad-Dhahhak halala hayatan thayyibah itu at-taufiqu ila tha'ah. At-taufiqu ila tha'ah. Ini karena berkah daripada kita eksis beramal soleh, maka Allah menurunkan taufiknya ya, sehingga orang itu untuk melakukan amal ibadah enteng. Niki sebab pun dadi wateke hawa nafsu niku kon tangi wengi ya wegah, kon jamaah ya wegah, kon ngaji ya wegah, apa meneh kon infak lebih wegah. Ini nafsu niki. Nafsu. Tapi ketika Allah memberikan taufik ila ta'ah, tidak ada lagi ada penghalang. Jadi berkah daripada kita eksis beramal soleh, maka Allah memberikan hayatan thayyibah. Salah satu di antara yang ketiga menurut Imam Ad-Dhahhak adalah at-taufiqu ila ta'ah. Ini salah satu dari doa Nabi, Allahumma ma razaqtani mimma uhib faj'alhu quwwatan li mimma tuhib. Duh Gusti, okay, menawi panjenengan paring rezeki dhateng kula ingkang kula demeni. Jadi bahasanya bilih menawi panjenengan paring rezeki dhateng kawula ingkang kula demeni, mugi-mugi rezeki ingkang kula demeni niku saged do ndadosaken kekuatan kagem kawula, kagem nglampahi ingkang panjenengan demeni. Niki alhamdulillah ora kerasa nyelengi bareng debukak bisa nggo tuku mobil alhamdulillah. Niki angger bapake ngendika kaya niku ibune seneng banget tonton Bu. Seneng nggih? Oh, lah aja nganti umpamane mobil kuwe memang rezeki kang Gusti Allah sing mimma uhib sing didemeni. Aja nganti bar duwe mobil malah mobilnya kurang nggo plesiran tok, ora tau nggo ngaji, nggo takziah, nggo nulung tangga kanca dulur, nggo ngibadah. Lah niki jenenge ora faj'alhu quwatan lima tuhib. Niki min ba'di doae Nabi, Gusti menawi panjenengan paring dhateng kula ingkang kula demeni, mugi-mugi rezeki niku saged dadosaken kekuatan kagem kula kangge nindakaken napa ingkang panjenengan demeni. Jadi duwe mobilnya kok ngaji, tanggane butuh mari rumah sakit ayo. Plesir ora. Plesir kan buang duit nggih. Plesir buang duit. Lagi bareng objek Islam buang duit. Niki. Jadi berapapun rezeki yang Allah berikan, ya itu kita cintai, minta kepada Allah agar supaya rezeki yang aku cintai itu bisa menjadikan kekuatanku untuk melakukan apa yang kau cintai Allah. Nih. Nah, napa malih setiap kali kita sholat
senantiasa membaca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah niki sing nomor 4 menurut Abu Bakar Al-Warraq niku hayatan thayyibah niku jare panjenengan diparingi halawatu ta'ah. Ibadah kok nikmat. Nggih, pun tahu deres Quran, merasakan nikmatnya maca Quran. Tahlil. Niki tahlil sing non berkat nggih. War tahlil sing berberkat nikmat berkate. Tapi ketika imamnya boleh baca doa kesuwen, boleh ngamini mandan sisi amin. Amin. Ya, terus kerasa iki bede sing ngamin-amin seru ki terus anu kesuwen yang boleh ngamini. Nah, jadi niki nggih masyaallah nggih dari Abu Bakar Al-Warraq bahwa hayatan thayyibah niku halawatu ta'ah. Allah memberi kita betapa nikmatnya kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki masyaallah. Niki lah nek midere Imam Ja'far Shadiq niku al-ma'rifah billah wasidqul maqam bayadai. Jadi ibadah hakikatnya itu kita melihat Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita tidak bisa melihat. Okay. Ya menda-mendane pokoknya ketika ibadah kita sedang komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi orang ibadah itu disiapkan Allah tempat yang sangat istimewa. Wasidqul maqam bayadai. Jadi Allah mempersiapkan tempat yang sangat istimewa bagi hambanya yang beribadah. Masya Allah. Ibu bapak yang muliakan, lah niki hasil daripada upah daripada orang yang eksis beramal soleh, Allah beri itu hayatan thayyibah yang isinya tadi macam-macam, ya. Lah benjing teng akhiratipun yang lebih luar biasa, walanajziyanahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Jadi Allah telah menyiapkan tempat yang sangat luar biasa, ya, yaitu surga jannah sebagai balasan bagi orang-orang yang beramal soleh. Dan ini ingkang terakhir niki ada makalah kaitannya dengan pandemi yang belum selesai. Ibu bapak nggih aja kelalen senantiasa mohon kepada Allah atas perlindungannya, dan tetap harus menjaga kehati-hatian. Niki sing secara umum musibah sing paling agung niku adalah kematian secara umum, nggih. Jadi angger ditinggal mati niki anggepe musibah sing paling agung, nggih mboten salah. Tapi ada makalah begini, ya. Niki jadi laisal maut a'lamu masaibil hayat bal huwa sunnatul hayat. Kematian itu bukanlah musibah yang agung atau yang dahsyat, mati. Oke. Jadi kematian itu bukanlah musibah yang agung, bal huwa sunnatul hayat, akan tetapi kematian itu adalah sesuatu yang wajar dalam kehidupan. Sebab ustaz urip ya cepat atau lambat dia akan meninggal. Jadi kematian ini ya, menurut Syekh Abu Nuaim bukanlah musibah yang agung. Lanjut, kalau kematian itu bukan musibah yang agung itu apa? Kata beliau, lakinna a'zamal masaib ayyamutal khauf minallah fi qalbik wa anta fi qaidil hayat. Akan tetapi musibah yang agung itu adalah hilangnya rasa takut kepada Allah dalam hatinya. Jadi ketika dalam hati kita sudah hilang rasa takut kepada Allah, itu musibah yang agung. Wa anta fi qaidil hayat, pada anta masih hidup. Kata napa? Nek pun boten duweni rasa wedi karo Gusti Allah, maka sangat terbuka setan masuk untuk melakukan mungkat wal ma'as. Naudzubillah. Pramila perlu sekali hati kita dijaga, amrih tetap enten rasa wedhus karo Allah Subhanahu wa taala.
Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, makatan ingkang saged aturaken mugi-mugi bermanfaat kagem kita sedaya. Kirang langkung pangapunten, hadanallah wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.